Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Tosaba kwa bero mwancho murigira somo chando yo weriogi heiga nemesema yakuru Ensoko ensa emo chitarike chiga isano cyumutenyo go 5 na 3 umwaka bwekiri bubere 25 ne munche nkuru kwa Clinton ndigine Jumatano tori no mogaka Edwin Nyangagu asensemo ya kabera sobot ko bwarero torachiye kumurekera omunuga bweri tukasensemo yeringana rieke moya amarieta nabere asokori kwa nerimo kurenda asoko ya kwana kitobauti cha nigo chire ao rigoko naboigo rigoko nyarako bakogosanga na intura ronto bwati birengererio kurwase kinsemo awasa barike baito bare rero to kuigorera esimi endo sanga na into emo ase emo kuri naboigo hasensemo ya kabere ninde no mogeni orache gonkonya kwene kyango kumanya turayiga gwetera ase omunu bwe bimanyirio hasentunde ntangani Salome Kerubo waire mwana karibu sana ayigane gati ya to kwari gantu tu mwancho murigari Alkin baso ngai ka sana de ko karaba ikire nyame chia maguru che chur karaje chir bacha ka wi karan bacha ko tara kwanza bakura tara bakutara na bantu bali bago sukuli kara sukuli mira na insu karanza insi yamate heyemo kurwa sekenyoro ya Kiobega nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South basabiro gosirwa maiga yoboroire botamanyire gosagane nka yabo na korenta makweli. Kuondoa ile vetting ilikuwa inaleta ubaguzi kwa ndugu zetu Waislamu na jamii zingine ambazo zilikuwa zinadhulumiwa. Murai wense litkoria rero ni gari ganiege ikaro na babwatani bibe dini ya Islamu asenyo mbenene yobora yega somocho Nairobi. Police and goons work together. Goons naambia polisi tuko pale kazi, tutakuja kugawa pesa 50-50. That is what is happening. Abego muraiwe kyamagia DCP Rigathi Gachagua omochirie okobora kuborendia sasa bile serikali ebe komokia osibo bachoria bonene. Karibu sana mwancho murigeria bona senchira ya bene tugochaka no roboti rokobwatia yamate yemo kurwase ekenyoro ya Kiobego kegotoka ase ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii nigo 800 oboroire botamanyiri obubwa bere boko bwata abana babo wabaremaria nabo igo omweri oyekweneke gosiria obogima bwabo korangana n'umugaka bwenkeyo Richard Masese nigo bono oboroire obwo wabere bogoita abana baye abamura batatu ase bono babere bare asegesero egento keirere omurugi oye gotwara ebirengerio ebinge nabo igo gosira obogima bwaye bono nigaganire oyore no moyo bwanja kwene kyango esokiare nabo igo kubasira konyora obwegenia muri kito Pethuel Machini namange.
na sinkeyemo kurwase kinyoro kia bwega igodi ya Nyakoe bungia kitutu cha South County ya Kisii. Aigani ya matemo 800 toburuire butamanyakaneti bwabire bokubwata abana babo bwabaremalia oikagwisiria magimabo. Kurengana no mugaka bwenkeyiga Richard Masese nigakwerera igoro y'oburiro bwabire bwogoita abana baya muri batatu. Asabwata abana batanu na babire bono babire bari asigesero. Egento keirere umurugi wayo gutware birengero ryo gwikagasira ubugima bwae. Nanywa matu muzipati uyo tukaje tukamenya nere. Tuamenya nere tukanyara abana. Twanyolera abana saba. Bakure bana batatu. Nangina kangusa akakwa. In fact nande bale mairi babiri. Bono nchiko batebiga bana baminda. Ndagra timbu atata on tibul makura. Bana tomete kaiga. Tomete kainga kasini no ndagra ntubwari nabana baruwari. Kubatikana no butakobone na barasengiyo niko batemere kuira abana bwasinyagitari akorendete baranyora obo bwenia. Na bakina basoma baikasana lefo. Karaba ikireji nyamechi amaguru cyicura. Karaje cyire bachaka kwikaranza. Bachaka gutara kwanza bakutara n'abantu bari bagusukuri. Karasuguri wira na insu karanza inse. Kurwa bono bayikirana bono bayikaranza. Bono rotu kwero nyumba. Bono obarero no bakon. Tasima kata keteke pira kotine macha kuitra. Kata tukosene chaba ko beka omwe. Kyari tukonya kumburi umwiricho. Ndetangoro ku Frederick Masese. Kino yo muromo abana varwarite. Babera bagusumbukenga ki. Bakukina uya. Baikemega gata. Bachaka kon osogoli. Baikaransanse. Ikira pakom parara pi. Tali kwenyu. Pono kubata kwa muhimu kwa muski kuchia. Kuba ikire miaka saba kuchigo. Eba kuchaka. Bokomo bachako babwata. Ikira pakabona baikabasira. Kira kufanya kakundu wenzi. Bata mento kurunya gitali. Bakabero imitini. Bado change titogiti. Ebi yarega hakanu abali bata fanyete. Kubabiga sinya tukabairana. Bona wali. Oyo mona rolengo abalingo batatu. Arusire bona ngoti gale. E condition iko garani ili karo ebago chenchen ujo karali ujo ikaranso ujo ikaransire ujusia one ngegera bakomo nonde birangari binge nano bachimne ibintu bitayo byai kamusagasi one ntotikarte no mugako Nigabono ya mati yesokire na kuburi abantu bonse bomwe bonche wesone gatina kubasira eri abana abanyoro bobwenya. Nchika kingote abantu baminda. Abantu baminda. Nchipali nkonye bana banyoro bweni na banyo ndagra bakuri. Kyara tinko nyara kwanda kasinti ka bana banyuma. Sinda ko jigocha chikupali nyo cha bakuri. Kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii Nchepethuel Machin. Memno morikito Pethuel Machini na roboti rwasinchira yobo ikirano tokuskabosyo mwancho morigereria niko bono abagaka abo barenge abakori emiremo beserikali banyare ko baba kwimurungania ogotaboro ko bakoreri boko bwatoka chibesa chiabo chiobogotu hasensemo yo kwena na hudume county ya Nyamira asegeka kimyaka ebere bono niko batebirenga niko bono bosenigo eko babetereria kogenda goika umuchi okisi kurwase county ya Nyamira ejo korigia obokoreri egento bono abagotu abo batebire tibakonyara goika chinseme echo niko bono basabire homo senator bwe county ya Nyamira Eric Okongo omogeni aboigo mujumbe bwensemo yebungi ya West Mugirango Steve Moganga kobakonya helio bokoreri obo onyala ko babakore ntose county ya Nyamira muri kito Steven Nyarikie Mbunde namange Charles Bundi Mochibi hoyo kabeire umwobisa umukoro ase egetabo gyokubwatoka chibesa chobogotu guchya bagaka bari bakorete serikali emeremo asensemo ya huduma center ya Nyamira nigeso kiriboko ngu asiri bagali bakabande kwemurunganeria ukorusi wa kwegetabe ekyo ase huduma ya Nyamira egento ikabona segeka kemya kebere bono bagaka bataranyoro bokore Surprisingly enough, for the last 2 years, Huduma Center ya Nyamira tubwati
service ya pensions department abagaka baito bakorera bari baritagire bandi bakorera emyaka 2 emyaka 3 mbana kanyore pension yabo namba manyeti ngayere ka ukwana litikoria rero mu kibini gekere kyatebire nga nigo yabeire gasie nkongu asabagaka bakorete emereme serikali emiya bakubeteregwa kwenda gwika bosongo eri goikera chiabisi ekyo kyobogotu omuntu okumya kabosongo koigo kwanyorera ni anene kwairana utariete kende abande igo bagatabi guchiko china Nairobi karo kende ekaro banyore karo kende umuntu akora akesimi ngagento kyana goika gente kingangwana kanyore pension number nanda gwasabwate pension number igo there are a lot of challenges unabona mariogo abantu bakugora mbere kanyora mariogo naende kabanta baba ito baregeti tiga batebe ngumuntu atararu obisi atararitaya ogenda ne pension yayamo nigo bono muchibi atebire nga bagaka baigamba chikorobekana yore getambukiro kende yonsingi goche koirwa ne serikali eri koreta igetabekyo hase huduma center yo mucho Nyamira no abagaka babanda batebete nga igo bagocha koimoka bakora maandamano egekogera abarai babo mbere kubarora mabira nigekere kyo gwasaba kwabekirwe gocha somo senator Nyamira Moskeri Kyokongo mugeni abigu mubunge West Mogrango Moske Steven Mogaka baine kinga koreta barabisiyeyo eri abagaka baiga banyare ko babagosirwa igo bagotebi bagende bosongo na bosongo ngare unabona umuntu utabwati mushahara timatine kyaganda bakabosongo abagambi baito Senator mugeni umeshimiwa Richumbe Steven Mogaka na leaders bande bonsi bi bali babeire bakorendwa n'abagaka aba baritagire ama n'abangina igonko basaba igo so bwanchani obonene abantu baito basumbere ba Nyamira county nintu gotore free kuna chi county chinde moimoke mogende bakasomo director pensions Pima House Nairobi, you demand, request, you demand more away a staff wo Huduma Center Nyamira esabu abagaka baito basumbugira abande barwere zamarwera diabetes abande sukari abande batabwati mariogo nonya Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira Debono Morikito Steven Nyariki norobotirwa senchera yobo ikirano kurwase county ya Nyamira. Togoska bosia se oroboti rokobwatia hegati yabamenye kurwase nsemo ye bunge ya Borabu nikobono barure ebirengererio byabo kubwatekana nengana yo morayibwense igoro yogochia kubwatoka shilingi chiribu isato gochia se abatureti una enchera eyamo yokobawa moyo hasega sia bengi yabagenda takokora ase binyoro angana aigoro na gwete morayibwense atebete nga ocharire abatureti ntoya gokerete kiane ro mutangani gotoa mangana ya na ene ro mutangani kubanjira na nkubareresa ijapokuwa obogima muna bwakongire siku isi basete kunyare kubesa na barakorede kende onyendiri anyarikana onyendiri anja ebintu na bigenderete mutwe nera dabo mente kibesa na ikaisano egere na boro nyono ngende bakonyera abantu babese kinge cyawe previously ebintu ke twakayakorire busa injoyo ngukwana na bete efire jete for 15 years ngachakora ryo yoro bono intwale gwakanu ngende yonsi tugakorire gasi busa amang'ana aruto korwa ebese gochia abatureti nabo tokoye support lakini eyache engakie eria chikura chiabere irange atagete gotong'aina buna abang'ainire emiaka emenge obeire gakobang'aina korwa agachagete agateba ngo baare chilaptop agateba ng'anko baare chibese chikuru engakie bono okanyire engakie chikura chiabere irange na chiatagete korwa naende gente ka agatebete ng'agukorwa na sheria terakoraki terabekwa ndokomanya ng'era keragokora sheria agoetia bieka yabe sheria ande yachaka ntu nabo twatagete nyore kiare nkobe egento gieka ba ekeronge abachumbe bare ngogeetia oronge
geti gukuru parliament eche paka sare aje ukebeke kebesei na ritora amanye ngobu no bumaene village elders kwa guchire busato ase barabu nabonda atebe nababanye gokerete but for us ase group yenge is just a right ino ko wangaina tunalete previous serious ngenjoruta gutumika tactics bune echo korua group gete otumeka some small tokens egere kona asa generation bune yuenge ene yagati toto goteba Gen Z asa mangana ya batureti akiba sirikiri busato nchiko konya nchiko makonya kende kera gerege ndoro cyo mutureti akorega sie nyinge ko bomo sabuchibu kera konyoro umuntu bona muna bago sano sengombe yali chibando bo mutureti akoenda bono libusate nchiko makonya kera na nagwate gasia yakora ande bona kerto kurige libuya kenye tuiranire maega bono kuno gotongaina kera baro chikuranchire bosio asemega eyo omorai bwense hakandete kwarigania ime yenyomba enene yoborai gasomo chu Nairobi nigoritko ria rero harigania abarai bedini yega Islamu habo ase erigosanga nere morai bwense oenekeire aba Islamu gotatananwa asobokoreri bwa serikali muna sokonyora ebibande una abakenya bande kati abarai aba Islamu bakorogo no mwaziri Aden Duale nigo bono bamwakire mbia omorai bwense ase okorokia obwanchani gochase edini aba Islamu morikito na mange ekero ebyombe ao nomurai bwense William Ruto ime yenyomba yoborai abarai ibedini y'Abaislamu ime ya Kenya na barabo mbaliganirwa no moske William Ruto litukulia rero ime yenyomba yobogambi umurai Ruto oenekire guchia kubeka obomo asa Abaislamu na Abakristo asokonyora obokoreri bwe serikali ogwatananwa guteyo nigakanire oguchandwa kwa Abaislamu chingaki baganiti bibande nobokoreri bonde bwe serikali. Muliniambia ya kwamba pale kwenye kupatikana kitambulisho na pasipoti iko ubaguzi, iko discrimination, iko marginalization, kwamba ukiwa Muislamu unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikawaambia Mungu akinipa nafasi hiyo ubaguzi nitaiondoa. Tarehe 5 mwezi wa pili 2025 nikasign proclamation ya kuondoa ile vetting ilikuwa inaleta ubaguzi kwa ndugu zetu Waislamu na jamii zingine ambazo zilikuwa zinadhulumiwa. Sio ya kwamba vitambulisho zitapatianwa kiholela, hapana. Tulisema ya kwamba kila Mkenya achukuliwe sawa na Mkenya mwingine. Omuwaziri w'obochenu Aden Duale nero motogire Ruto asokoleta monchorerio na korokia obwanchani obonene ase Abaislamu ase ugutabatanana. Tangu mimi niliingia siasa, kama kuna mtu ambaye si wa dini wa Kiislamu, the only leader who does not profess the Muslim faith and who has contributed immensely mali yake kusaidia kujenga misikiti na madarasa na kusimama na Waislamu, Your Excellency, you are the only one. Abarai kurochinsemo ao Abaislamu bamwakeire mbuya ase okubinyura boigo na kumusaba agache college y'obwalimu imeye chinsemo cha Western asokonyora abalimu Abaislamu. I stand before you with a heart full of gratitude on behalf of the Muslim scholars from Eastern region and the entire Muslim community in Kenya. We sincerely thank you and your government for recognizing
the important role that faith leaders play in shaping the moral fabric. So kindly we are requesting that you add us another Muslim college like Mikindani, the one we have in Mombasa, to teach teachers for IRE. And this college should be in no other than Western Kenya. The reasons are two. Muslims in Western Kenya were slightly disadvantaged. Our brothers in Northeastern and Mombasa, alhamdulillah, they have established themselves. So tafadhali daktari, that is the request. Kuripoteria ETV ya Nsoko Erita Nedinamura. Tuskaba siasa roboti rondo mwanchumo rigereria murai wiki amakiage siasa ya DCP Rigathi Gachagua ukwanire obuya ukwirenda kurenda chikura chinga kichobo chori obonene bore bosio hase agandire abakenya gwesokia somo baro manene eyugwaka hekura buna enchira moyo gochia komuiranka umurai bwense orora bisibona sobo chori obonene bore bosio mwaka gocha aniga koneki wachinga kyomusike Gachagua aumerana n'ababwata nibeke amagia DCP kurwa se county ya Murang'a asenka ya Wamunyoro ime ya county ya Nyeri Murikitoline Nyambane na mange na mambo ya kuchunga kura. We need as many agents as practically possible. Chingaki umurai bwekiama gya DCP Rigathi Gachagua agenderete kumirana n'ababwatani bekiamekyo ase enka yae Wamunyoro ritkuria rero nigo aumirana n'ababwatani bae kurwa county ya Murang'a. Gachagua nigo abaganiri abarai bebyama ao igati yabo ekyama kya Peter Munya gya PNU na boigo Democratic Party kya Justin Muturi gotiga konya gokora ebikaro na bararia asa batebiri bakore siasa cyo kumanyekania ebyama byabo. Kama wanasema, mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu Mlimani, hakuna mtu nimezuia hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli. Si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5. Si nimeondoka. Si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake. Msikuwa watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi. Our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu. Amobilize watu yake. Otebire ekyama gya DCP nigo keirire meri kubwatekana no mukia abekire bokonia ekyamekyo. So DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera, lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mmekuja. Kivuti sija kuwa nimekuona. Welcome. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mutaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU olokalao bado fika. Sasa mkapata kula 28. Unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura. I want to clarify today that DCP and Rigathi Gachagua welcome all political parties. They come. We compete fairly. Chingakie checho Gachagua omochirie na kugikiria eserikari boigo ewizara y'oburendi bw'emeyense kubwatekana n'ebikore by'obukebago ebyo bigenderete komentekana imeyense. Hii maneno ya gunism. Rais alisema imeisha. Minister akasema imeisha. Weekend kulikuwa na bash hapo Gong Road. Guns wanangoja. Na wameongea na polisi, nyinyi tuko kazini. Keep off. Watu wakitoka bash wananyolewa saa, simu na pesa. 2 hours. Police have kept away because police and goons work together. Goons naambia polisi tuko pale kazi, tutakuja kugawa pesa 50-50. That is what is happening. Goons are working, police keep off, they rob money from the people of Kenya, they share with the police. Police and goons are the same. And that is the problem we're having in this country. Na ndio nisema hata watalii wakuwe careful, investors wakuwe careful. Kama watu wanaibiwa 2 hours, pale, 2 hours.
Polisi wako pale Kilimani. Wengine wako hapo Karen. Wengine wako hapo Reruta. But wameona na guns, wameambiwa tuko kazi for 2 hours. Sisi tutatuma message, tukimaliza mkibia haraka mjifanye mmekuja kuchunguza. Alafu wanakutana wanagawa pesa. That is what is happening. Mambo watu wameanza. Ukiangalia pale Kikuyu, siku ya Gen Z kulisemeka 47 rifles. Bwana DCI ulisema you are investigating. Hizo bunduki zilimbiwa kwa polisi. It is 1 year. Have they ever been recovered? How far did you go with investigations? Because from my experience in the security sector, bunduki askari ikimbiwa, kazi yote nasimama mpaka ikuwe recovered. How come for 2 years they have not been recovered? Because hizo bunduki zilichukuliwa, alafu zimepatiwa guns. Koripoteria en Soko TV, erietariane Linet Nyambane. Tukoskabusio asoroboti rondo mwanchu morigeria musubati umutangani bwe county Nyamira Emily Nyaribo niga ruro kobole gochasa babwatani bwe county iyo nabo igo chi county chiri chietana ni county Nyamira kwene kyanko bwatira bare omorembe nabo igo obomo bunenchire moyo gocha kobeka oboroso okwene kyamagendro kwene kiwale ka okwana chingaki ara umuroberio bwo kwena na endagera gochasa bamenyi ba misambi egotoka ensemo ya Nyamira North esa county Nyamira North igo bono Emily Nyaribo tebire obwamate ne chi county chietana ne county yo obwarentire obomase myaka ya itire na igo kuganya nkororo go kugandra kubwatrana asa mangana yo kwenekia obomo kiuchumi na bo igo kwenekiwa kwa magandro. Jukumu yetu ni kujaribu vile tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wako salama. Ndio nikaambia governor mimi nataka kuongelesha wamama. Akaniambia enda uambie vile unataka. Akanituma salamu ya Governor Amos Nyaribo. Sasa jukumu yetu kama wamama ni kujaribu kuongelesha watoto wetu tangu wawe wadogo ya kwamba ni sawa kuishi vizuri na wenzetu. Hata tukiwa tumesozana tunaweza kuishi vizuri. Na saa zingine hiyo wakati ilitupita vijana wamekuwa wakubwa. Sasa hii umeona maandamano ikitokea, nani wanatoka mbele? Vijana wetu. Wakipotea mumeona kwa TV nani wanalia sana? Mama anajaribu kutafuta kijana yake alienda wapi. Hiyo imekuwa kilio kila wakati. Lakini saa hizi tunataka tuwape ya kwamba Nyamira iwe liwalo. Iwe una support nani, sijui una support nani, hakuna mama atakubali mtoto wake ndio kupigana na mwingi. Si kila mtu wako na kura yake. Kijana yako si yako na kura yake. Akitaka mtu A achukue kura yake aweke, na wewe ukitaka B uweke, na kila mtu aishi kwa tusichomeane nyumba. Sisi wote ni watu. Si hapa iko Wakisii, iko Wajaluo, na tunaoana hivi. Tunachota maji pamoja, sote tunaenda Nyambambo. Tunaenda Nyambambo kununua chakula. Tafadhali wa baba mlioko hapa na wale mko nyumbani, ujumbe wangu ni tuheshimu watoto wetu wasichana, tuwawache wasome, wahitimu, watakuja kukusaidia nao, watakuja kuwa na nyumba zao na watapata positions. Si mumeona hata hapa Madam Wanga ni governor? Si ni vizuri? Vitu kama hivyo vitatendeka ikiwa tutatia Koro mwanchu morigeria mokonye bumurai bwensi ya Professor Kithure Kindiki nigo aikirana hase enseria ya Tanzania usio bubege karokia riganigwa gyoko barenta amabagwatani ao kurwa sechi serikali ni chinse chira sorongo rwa Afrika kumorekera emeroberio ya magendro abo igo kwenekia nga orogongo rwa Afrika ngokina rura sensemo ya uchumi nabo igo obwaga chibwe bintu ao birache gokonya abana inchi koe egendreria. The matter before us is how can Africa build energy infrastructure, including LNG infrastructure, at a scale and pace which is commensurate with our state of development today and where we want to go tomorrow. And therefore, we have a dual responsibility of making sure that we provide access to reliable, affordable energy, while at the same time having low emissions in terms of environmental protection. It is therefore possible to utilize the significant resources that Africa has
including LNG resources, if we collaborate with one another. Just to give an example of the power evacuation program that we are running between Ethiopia, Kenya, and Tanzania. Excellencies and distinguished participants, as for us, Tanzania, our infrastructure transformation is guided by the Tanzanian Development Vision 2050 for the 25 years to come, whose implementation commenced last month, July this year. The vision spells out our ambition to build a competitive, industrialized, and inclusive economy driven by innovation, human capital, sustainable development, and modern infrastructure. Recognizing that this transformation cannot be achieved by the government alone, our 25 years journey to 2050 places the private sector at the center of economic growth, with ambition that 70% of economic contribution will be driven by the private sector, locally and global private sector. Mancho morigeria abuno to ikomoiria semesa ya mayakuru ensoko kurende togoro mutumokomo kega se studio ya kabere gingo tamboka asensemo ya kabere edunyangagu no aikaranse tuturache gusanga asensemo yeringana rieke moya no butko bwarero twateba nigo tokoirania rikonda soro mancho morigeria toigorere namba yesimi tonyara ko batogosanga ase studio asomo nuga butko bwarero asokorikwa nerieta erimo kurenda asogokwanwa chingencho nchirororo etobauti rigoko na boigo rigoko enamba ito esimiere 0788 6 moyobe keisato tosange aseka getari getambe. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 07113910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya Soko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegetese nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegetese nieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemerobili yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere uko email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'omugusi. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'omugusi. ase ensemeiga ye ringana rie kemoyo gutukubwarero mbia mona soko gendera gutubwatia na notura se studio no mogaka Edwin Nyangagu ntara mwari bagagusubiria tumanye ngaki AKIgaire nyoronga ntwa chika kumanya hobutukubwarero nigo turachi kwayandikia gusangana aya se tugukuburia engencho ya amarieta abere bose emenuga erebere tugusanga obutukubwarero rigoko aboigo rigoko akesimia se studio tusangira bange babere bagwaka kero turasoma timoko korende tuwa basabanga baganye twira nembe ona ritokuwe birengeri byabo turiam karibu sana mwake Edwin Mbiyamano Clinton ya soko ngari bageriga nturaro sana batoko genderera ndochiri amitonganire buya murigeria ndonsi asuri chinga kichi gatoko ligi karo wamisire buya karibu sana nande nokubanyuria ntubwate omogani urachi gusanga twi ase studio wetera senchira yesimi kwane kyabuna nkonyora turenere obasemia bwaye korenge namba noire gagu ase TV yago tonyara ko batokongia gusanga bono AM ase AM tumanye ebirengererio bino mbiri bikubwatakana naya twasangire botuko bwarero. Hello Nsoko TV. Waire buya. Yure kerengerio kia. Hello Nsoko TV. Aya baba minto werebuya. Werebuya. Mwamu bwatiro mwana bumu na jasfanya kwa kulikinza mujya bukimuri mwana jakyo nchema etenga ligoko. Hello. Ndoko igwete. Kone ligoko ne li skuria kala bandaba umona. Na neri ligoko ono matega bwase ligoko ndiri tukobeka dabo o. Yabali ligoko. Yani likuru magete igase embure go tuyaira maraba. Ina ligoko. Bia mwana kerengeri kiago gago. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto gusanganera. Gusangana Anthony. Ligoko nekero kwa rugiro bukima. Ama ekwenderie gutigara gekunete suguri nero ligoko. Ne ligoko nekero aliesa macha etire. Ekwende yako. Nekero timbo kana nero ligoko. Ono ina bumu gaka nera gutumanyia butuigwe. Tetura bwate yo mwerio tutararigania omogeni ito anyara koba kagosanga na intwe ase embe okubwatakana na ari tugusanga obutuko bwarero eiga neyo mwerio. Hello Nsoko TV. Koranga ya utukirago. Hello Nsoko TV. Hello. Waire karibu sana. Kora network ya trabangia. Tikatocha soro mwaka Edwin tumanyenga ki omogeni tagoteba ase studio kubwatakana na ari tugusanga na ni birengererio biria bana inchi bagendete kurubutuko bwarero. Buya mono tigaturigio mugaka manyonjo kemongera aso ime yo murubiria totebi chingencho ibere ao chimonugo yega omugaka manyonjo kemongera mandefu wa mandefu. Alo manyonjo kemongera nonyigwete kurwatinga. Nikwigwete. Mtoto wa Mokeira. Nero monyene. Karibu sana ntwanya gukwana ime yo murubirio weringana rie kemongera rero nayo gakaromo genyu itundero kari gukangura. Naro kire sana soko. Nero monyene. Mbuya mono naki bweirire. Mbuya bweirire na teka kwa tibite ya soko. Mbuya mono mbuya tole ntubwati ande bono ne kirasi metu twasoire sabaye. Mbuya mono.
amalieta na arabere ama muamu lero twarusha seke moya gitu giatoire eritangani elikoro kwa ligoko eliakabere ne ligoku ngwatana nekana kiko ngwatana neka kikore kati ya malieta ya bere ne chingenjo chiabo yondo tenga egabwe kayina okudakinya pe basi chingenjo wao Igoringa itantra batenyo janto kwate iguru. Iguru apto iguru yo ba iguru. Nto kwate iguru yesta te yo ta iguru. Nto kwate mioro. Ito te bapanga si mioro. Kerere mingi. Ikere mingi nto kwate mioro. Nosi. Sema yoko yani. Lakini pia kaina lakini kwate ki mama tabauti ase ko kwela so muntu. Bana marieta kwate bali goko. Okulira ngora ko ligoko kwaroroba. Ligoko nekero montar gero kuma rua esuria ya ke mario ko mario tanga dio ke ya besurini ota ko ndosio ngeta kuniri ligwa so ko ya no konyo na jai. Igo no bokimo botikari ase chinya sichenya karuga gosesuguri yokoruga. Ko ya kwatro ko rusani wodi ke marabo ta kuna pya ke magonga ko ligo no omugati ngocha. Nade nto watu nade ndi ligoko. Ligoko ko bagire ke bona bona loro te trama amari ba kira manga na ba wata ligoko za tro ko ro so muto ke ko no muto ke no ke so ko mutaro. Ko ka no mutaro ni mo tal me to ko ta na ba ligoko buri ya te ke to to ka ma cha te. Ona ko te yo mo te ka po sempre ko nya ko ja ma mo ko yo ko ta ko mo to o ta wa ka yo ka apus kun ma ko ta ma cha ko to ke mo ke ke atule te sa sa ka ki. Ya ma ina so te nyomba. Ona ko wa pa ko ke yo o ya pa le do ko ko ga ya ma cha ta so te nyomba. Ai te se mo ye nyomba. O ga wa pa ko ma cha ta so e na aka. Okay. Mbuya asayo otutara gutiga ogende. Ngoto nyorero rumo baye no yo mo tumanye kuira na gai studio togende no moroberio aye tugotige. Abongo ba. To ango yo mu yega tukolire nseme yawo. Aba kushinda tawari ngati. Achete sagare. Ekayo na kebibe. Achete sagare kaira na kebibe. Achete sagare. Ekayo na kebibe. Mune achete rebo. Aya. Igo bono na. Oro chuna bono pesa ko monto. Se ana na mube ka lero to ato bechi bese. Abo monto ko machine ngere ke chirbusa na yanda korre gasi aje. Lakini ukwane likuwa yeko rokuti na bochi bata ko licho sirimo stano na kwa ngate kiria. Atake ko angenge. Onya kwa bishindi inde kwa ruwa ko mabano ekinkin konya za ko ba chiya je kingu je chirbusa na yo ko ga sirimo. Injobe ko ngeke cho nyonge onge ikomi onge maronge be onge miata ona ka ida yo na kibono ya ngebo. Bona kare mo to ko kurba nge ya ngo disagari. Kama mbe ya ga disagari. Ya que me editori ya que me ya ndoro. Como to yo chonya lo semo chandu se ya ko so tumia. Ndio ka chanya wa ka zo kana libona ngombe yana ngayena dina ba ko le ngombe ende keliso. Oro jendi. Ndio. Keliberi sari to beteri mo kwa kuma bona ngombe yana kwete jene ngombe ki ngombe kwenda. Tribo chali me ero kere boy. Udo do kwa ko. Ai kwa ngote itororo. Bonita. Ende maru. Mbuya mono. Mbuya mono museto kwaniria abantu bonsi pibatinga abu Samuel Omalibanya kundi. Nabangina bali bege koro. Aya mbuya mono betuko buya.
uyu Monyonjo Kemongera umurigererio ne twakwanenere kurwa tinga kurinde Clinton to togendete no murubiri tiga nganjire ndu umugweka naso rukerera samangana ali abere twakwana gaiga menugeri ebere ligoko ne ligoko elinde nalio umuntu akunyara gwatanana abato banga no mugweka naso urukerere musiara osialire ligoko gochi ase ligoko musiara osialire ligoko gochi ase ligoko igonga musiara osialire ligoko gochi ase omotaro naende ligokeri asike gusike na bagoteba likora likora ne lya mwabo ligoko ligoko likora ne lya mwabo ligoko igo ase njira ende totebe chingenjo na chichi choka chingenjo na chichi njinde ase ligoko ne ndagireri no bukima buli boku nanterere sikurie kero gusenya karuga kero ubukima bukurugwa eri entigali asikinya sigweta abana abange mbanjite anne na abeli sabu nabubanjite Nairobi gaiga ngoranga bana mbamanyiti guseri nendaga lakini ri sabu ine cyaba tinabo mwana kuriere cha na twakalire ngingi twakalire tugacha kwaterera gusi ne namakoko ubu no bomana ndara kwari baga urwe kerengere kyago kyomwerio tigaturara usembare bagwanchirana na ari twasangire obutuko bwarero Hello Nsoko TV Bwairire karibu sana ngo tugusanga na elementary ogina rito koigwa se studio korre network ya beire embe tutumanye oyomo babere bo mwerio erinde tosieke omurubira sobotuko bwarero twasangira senchirengia omwanchumu rigeria sobotuko bwarero twabere tugokoboria engencho ye emenuga eyu ebere kibagana takwiyarigane gusanga na intwe nabokurwa enkwana yago yo mwerio andake komentera sari twasangira mbuya egento ndamentere numubaye none oyo mogotebanga irangora bunango bekoya irangora bunangobo ekoya engobo omugusi iga kambalire gusaka akebo yirie liyo lie ngombe yanga njaringe angati yaringe lie ngombe nalia karosi wengobo rindi yanga yomugusi ukare omukuru bono oise kuruta liyo liririko urute ne getamba ikikie yanga ya butambi getamba ikikuyigetige engo iliyo liririko liko na kuyangora ndiko bwata muriro bwangu karo mugusi atebete gusako biniranga irangora bunangobo ekoya igenye enjira yende nga titokwayera gukora amangana twakora ebintu ngora twabanukuganya igo umubaye nundu mwabo yo no lituratebe ungabuna ulio goteba nga bintu mbya ngora nsagasaga bikwanga gusinsagasaga byangete uyu numubaye no ubwate ogosomia gosogosemia gochiase umusai ekero wekiri chinga kiyo utagete koreta abantu gosekonyuoma tubaisa kuminyoka ira chinga kichiao ochoro musubati umuya uire chinga kyo mosome ngora umanye chimbwa chiaye ekero gocha kuna changa bono ngocha rega yabunu mukungu onye kwarigereirie kwamumanyire ime na isiko nalio rache kunyara komenya nere buya igo tubaisa kwayerera irangora unango bekoya Mbia mono abona sagia hase okodra hase omurobirito ejumatano yo mukubyo yiga mbia mono asore mwaka edunyanga guna bwo mbia mono ase omugeni ito Monyoncho sangana intukuru ase chinsemo chiri chia tinga gari nabancho barigere bari basangana into birengere byabo gwetera so wake simi no gutuma chiujumbe no tugwikira omwerio nchenkoro kwa Clinton ndigi gendra gutwara oborigerio byabo emerobiria gendra ta sembeo ikorana nde chinsa isa tonto chikomera na gaiga siri bagari ya tol D na boigo Miss F kuru studio ya kamera mona Kelvin Mogoyo yorenge magaye chikamera gendra gutwara oborigerio bya